Welcome, bus muda running first. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang partisipasinya untuk RT 1516 yang didampingi oleh konsisten Bacat dari Kota Malang yang dipimpin oleh Bapak Wasit. Sekali lagi kami ucapkan banyak-banyak terima kasih atas partisipasi. Inilah penampilan dari RT 15 dan 16 yang dituntun oleh konsisten dari Kota Malang. Mohon kendaraannya dikasih maju Mas Odi. Barisannya panjang. Welcome, bus muda running first bersama Ismail Penonton. Bersama Penonton. Bus udara Intan Sayur bersama Welcome, bus muda running first bersama Penonton.
Bos Muda Running Sayur bersama East Boys Family. Inilah penampilan yang kedua dari RD Kosama. Oke, lanjut. Welcome Bos Muda Running Sayur bersama East Boys Family. Welcome Bos Muda Running Sayur bersama East Boys Family. Bos Muda Running Sayur bersama East Boys Family.
bersama East Boys Family. Janjiku dia aku takut ngenteni kowe lanang dadi jutune ora kena pawani tak enteni rondone. Okay, party people in the area, make some noise for DJ Summit Project Remix. Bos muda Rani Mekarsayur bersama East Boys Family. Welcome, Bos muda Rani Okay, Mekarsayur party people in the bersama area, East Boys make some noise Family. for DJ Summit Project Remix. Welcome, Bos muda Rani Mekarsayur bersama East Boys. Summit Project Remix. Liramu
dari penampilan dari RT 15 dan 16 yang dipimpin oleh Bapak